Со йоьалгӀачу классехь волу хан яра иза. Лула-Юьрта тхайн гергара нах болчухь вара со. Цу заманахь ярташкахь белхаш хуьлура, хьаьжкӀаш цӀанъеш, меттиг охкуш. Иштта цхьана сарахь кечйина меттиг яра вайн гергарчийн лулахь. Тхо бераш, ловзуш самукъа долуш, хьаьвда-девда лелара керташкахула. Сан эсехь дисина цхьа баш гӀиллакх хӀоьттира цу кертахь. Алссам мехкарий бара шайн хьалха баттара яха ехкина хьаьжкӀаш цӀанъеш. Кегий нах керта бохуш, боьлхуш, ша лоьху йоӀ карийнарг я йовза лаам хилларг соцура, вуьйш дӀабоьлхура. Цу керта цхьа жимах велира, юкъара салам луш, веана дӀахӀоьттира, бӀаьргаш цхьаъ лоьхуш санна, дӀай-схьа а хьоьжуш. Вухавалар дара цуьнан тхо долчуьра доцуш, жима кхечу кепара. Хаалора, тхан кӀоштара доций адам. Юьстахо лаьтташ йолчу цхьана йоӀан улле охьа а хиъна, цӀе а йоккхуш, ша беана некъ хьахо волавелира. Цу йоӀан уллехь хиъна Ӏачу кхечу йоӀа, йоккха яра иза хан, бехк боккхуш санна, забар йира. Хьо мила ву? Хьаьнца ву? Хьо хьайна захало дуьйцуш воллу? Уллохь накъост воцуш, хьо ма ву хьо, йоӀ йолчу веана. Тхуна-м лаац, захало дийца улле вала накъост воцучу кӀанте тхан йоӀ йист хуьлийла, аьлла къамел сацийра, берриг ладоьгӀна Ӏаш бара, юкъ-кара бела а къежаш. Жима стаг чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттина воьхна хьаьвзира, цӀий а луш. Цу заманахь дехьо ша вистхуьлуш йолчу йоӀана хьалха хиъна Ӏачуьра хьала а велла, тӀевахара цхьа жимах. И шена тӀехӀоьттича, важа хьаша воьхна хьалагӀеттира. Ткъа тӀеваханчо къамел долийра: «Хьовсал, мехкарий, хууш хӀума а доцуш, аша вон боккху кху кӀанте бехк. Со ву кхун накъост доттагӀа. ХӀара соьца ву. ХӀара кху йоӀана веаний вайн массарна а хууш ду. Бовза безачаьргахула захало хьахийна долу дела, дехьо а велира со, кхарна новкъарло ца ян. Захало ас дуьйцур ду-кх хӀокху сахьт. ЛадогӀал цкъа хьанех», — йоӀан цӀе яьккхира кӀанта. Масех дукъ хадийна, масех тӀай хьаьшна, хиллачу машенца, ца хиллачу гӀаш, вай кӀошта веанара хьанех, хьо лоьхуш. Соьга кхо элира, цу йоӀе баханчу безамо жима амална арт вина ву ша, нах ца кхеташ хӀуманаш довла там бу соьгара, сан терго елахь аьлла. ДогӀа хиъна Ӏаш, сайн дег йовхо гича, хьешан гӀуллакх дицделла, тилавелларг со ву, хӀара сан бехк бу. Тхойшинна къинтӀера а довлий, тховса кху меттехь кху кӀанте дуьненан самукъана а, тӀаьхьалонна а дош лахьара ахь, олуш къамел сацийра кӀанта. Дерриг а адам ладоьгӀуш сецна, йоӀан жоьпе тап аьлла Ӏара. Дикка ойла а йина, йоӀ эхь хеташ, цӀий а елла, жоп делира: «Реза ву ша, дош ло ша», — аьлла. Цу хьешан юьхь дохка дӀаяьлча, дуьне санна къегира, самукъана сирло хьаьдира цуьнан юьхь тӀе. Тхо, бераш, чудирзира, хан яьлира, ткъа белхийн буьйса юкъа йоллалц лаьттара. ХӀара видео ас кечъечу заманчохь суна цӀеххьана дагавеара тхайн Лула-Юьртара и хьошалла йиллина кӀант. Бакъду, хӀинца-м воккхала иза. Хатта еза цуьнга, цу гергона хӀун хилира шу аьлла. Иштта и буьйса дагайогӀий хьуна, со ма вара цигахь, мел жима вара, хӀетте а ахь лелийна и гӀиллакх чӀогӀа дагахь лаьттина суна, амма цуьнан мах хӀинца со къаналлашкахьа лесташ хиъна суна аьлла, вистхилира со. ЧӀогӀа дог кӀадделла, вист ца хилалуш лаьттира иза. Юха жимма са а тоьхна вистхилира. Дера, кӀант, цу буса тасаделла и доттагӀалла тхойшинна муха кхуза тӀулг санна чӀогӀа ма лаьттира. Лаьттира аьлла со кхийтира, и воцуш вуйла. И захало хӀоттаделира, массо а хӀуманна юкъахь ас дакъа а лоцуш дерзийра, хаза доьзал а кхолабелира церан, амма сан доттагӀа, велхар иккхира цуьнан, сан доттагӀа, масех шо хьалха ца вуьсу цамгар а кхетта, дӀакхелхира. Муха дара аьлча тхан герго, ахь хеттахь? Вех ойла а йина, элира цо. Цуьнан хӀусамнанас са а, сан вежарий а цӀе а кхобуш, цуьнан доьзало сох ваши олуш герго ду-кх иза. Со кхийтира ас цу хене ваханчу стеган лазамийн чевнна тӀера хьаса озийна хиларх. Хиллачу карладахарна и сан къинтӀера а воккхуш, къамел дерзийра. Сан эсан сайре дозаллин хьолах юьзира и оьзда нах сайн махкара хиларна а, цу оьздачу нехан заманахь со ваьхна хиларна а.